Sarupathar constituency arlo belief Eastern Church BEC Bokajan district St John BEC rong khelana mondulia tumche patir piponsi ni phayang korapli in korap pho lapen in korat trok ni thomar ni kechengsi ningkan esek ameipi kepaman pon bangso amai longman ke do ke CMC sangpi kadom terangpi chitong lun si Christian anim ke kroyarat ke do ana tumaphan kangtir et hem fu Jesu Kristo amen pen hirjume pajir dun lo bangso ningkan esek ameipi along Bible kangtir thepi ke enpon Luke angdeng pikre ke thom angdeng su ke thom along pen enpon si kangtir et arnama lama thepi chithan pajir mi pon po bangso amai long chitong rapet Reverend Father Albert G. White, Associate Vicar, Sister Almalin Hanse, PWF Leader, Reverend Father Ruben Togbi, Provincial Vicar, Reverend N. Kumba, Vicar General, Reverend Father Swapam de Burma, Principal B. Sialang litum kedo anang bong pensi arna malam tithan parjupon po. Lasi keceng benju jetik an bang suamai misen me et lapen ingsam jin pen kapacun thek pami jiaphan MC hin pen kereng et hem fu Jesu Kristo amen pen hirjume hang dunsi hirjume pajirdun. News Desk Report, Time News Tipu. Thank you.